good, mer de pap, dae kint dat prima ouch gebroeke. Colaflesjes kinne inderdaad ouch, dao höb ich neet euver gedach. Effe kieke. Jao, zölle v'r hie gewoon v'r hie metein weer. Hoppa. Dat höb ich allemaol ins wille doon, al die dinger op, want vinj ich geweldig, hè. Ech sjiek, hè. Kiek, ich höb d'r nog genóg, huur, nog. Jao, manne, hie kump ouch in de beurt, hè. Die zeen waal allebei ingespeeld, die. Dat sjeelt al, hè. Noe, manne, väöl succes d'rmit. Mer veur uch twee prinse, doon ich 'm aaf. Hae is gedrage. Ich weit neet of se 't is, dan höbs se de blauwe. Mer ich wil 'm dich toch ómdoon. En ich wil 'm dich eigelik de ganse vastelaovend laote zeen. Seb, veur dich 'tzelfde. Alsjeblieft, 't pas ouch nog te bie, de blauw. Jónges, maag ich uch effe vraoge óm weer nao ónger te gaon, want ich höb anger nuuts. Ich höb anger nuuts. Ich bön aafgeloupe weekend mit mien vrunj van 't Raaf weer op 't gardetreffe gewaes. En ich wil eigelik de manne van 't Raaf effe hie, tenminste, of ze allemaol d'rop passe, weit ich neet. Mer kóm effe d'rop, want veer gaon effe ós nummer doon. Rudi, kóm effe d'rbie. Geer kint de sjeun gewoon aanhaoje. De wachs neet mit de sjeun goeie en zo, want dat kump allemaol niks aan oet. Zoewie geer wit, gaon ich al jaore mit de manne van 't Raaf mit. En euveral wo die zeen, mótte veer eigelik dit nummer zinge. En dat höbbe veer aafgeloupe weekend in Linnig ouch gedaon. Pruuse wiste neet wat ze zoge. Veer ouch neet. Och, meneer Wiers. Goojendaag. Sjoon dat geer ouch hie zit. Dat geer de waeg gevónje höb vanoet die groeate stad. Sjiek, sjiek. Jónges, dit zeen mien vrunj van 't Raaf. Ich maag dat zègke, geluif ich, hè, Ruud? Jao, veurzitter, ich maag dat zègke, hè. Gelökkig, bön ich trots op. Jónges, dao gaon v'r, kumper! Hou dich klaor, hè. Jónges, dao gaon v'r! Was mir gefällt, na, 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 die ganze Welt, na, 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 schenk mir dein Herz, ich schenk dir meins, nur die Liebe zählt. Basjoer, da sind wir hier, die Stimmung ist hier gut. 't Raaf, da steht wer ganz gut drauf. Das Wetter ist hier prima. Und Sjoerd, der sieht gut aus. Wir machen Dampf bis heut und hauen auch mal raus. Wir kommen nicht mehr nach Haus. Aber wenn's dann heiter wird, dann gehen wir nicht mehr raus. Okay, Jungs, könnt ihr mal probieren? Schenk mir heute Nacht dein ganzes Herz und bleib bei mir. Dann schenk ich dir mein ganzes Herz und zeige, okay, de Gruppe, was mir gefällt. Na, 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 die ganze Welt. Na, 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 schenk mir dein Herz, ich schenk dir meins, nur die Liebe zählt. Das Leben ist so kurz, um nicht mal drauf zu gehen. Wir hauen heut mal richtig drauf. Es ist weer vastelaovend und dann das Ding weer raus. Wir hauen auf die Tube und trinken uns ein Bier und machen mal ein Bier damit. Oh, so. Aber wenn's dann Abend wird, dann sind wir nicht mehr da. Schenk mir heute Nacht dein ganzes Herz und bleib bei mir. Dann schenk ich dir mein ganzes Herz und zeige dir, was mir gefällt. Na, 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 die ganze Welt. Na, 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 Dankeschön, Freunde van Braaf. Dankjewel, kerel. Veurdat veer doorgaon, want veer höbbe natuurlik nog, ederein haet zin in de derde helf, num ich aan. Hè, wille veer nog evekes de kans geve aan de prins um ein wäördje tot uch te richte. Mocht ich vraoge um nao veure te kómme? Rudy, Rudy. Dat is allemaol geregeld. Dat is effe ein moment um de prins, hè. De dachs natuurlik nog waal klaor. Nae, jóng, nae, nae. Veer gaon aandach veur de prins. Leef luuj, leuk dat geer allemaol mit zoväöl hie gekómme zeet. 't Deit mich good um te zeen dat 't noe weer allemaol, nao 3 jaor, weer allemaol kint. Oeteraard, de manne van de Draaf, geer höb ein topprogramma weer opgezat. Ich weit allein neet, Johan en Wilfred, ich weit neet wo René is, mer dae waor krank. Oh. Noe jao, ein topprogramma, höb geer leuk opgezat. En ouch veural, jao, de artieste ouch oeteraard, richtig. Leuk dat se hie bis. Dank uch, dank uch, dank uch. Oeteraard, jao, geer allemaol, geweldig dat geer d'r zeet. Veer gaon d'r ein topvastelaovend van make volgende waek. En jao, ich gaon aafsjlete mit mien liefspreuk. Oh, trouwens, ich mót nog ein dink. Ich höb straks hiernao, naodat Richtig klaor is mit zinge, gaon veer nog achter ein feeske bouwe veur de genodigde, mót ich zègke. En dan, jao, gaon veer d'r nog ein gezellige daag van make. Oeteraard gaon ich aafsjlete mit mien liefspreuk. Os Wereldstad, dao kint nemes tegenop. Same hosse, drinke en zinge. En ich moch eindelik veurop. Heerlik Gelaen. Flaarisse, alaaf. Braaf, alaaf. Vlag heise, alaaf. Ich sjleet ouch vandaag mit mien liefspreuk aaf. 't Waor ouch ein fantastische mörge slash middig. Voetballe doon ich gaer, greut staon ich hie bie mien vaer. Heerlik Gelaen, dit smaak nao meer. Doog mit, gaef door, veer moge weer. Gelaen. Alaaf. Vlag heise. Door nao de toegave. Jao, natuurlik. Ze zègke allebei: veer gaon veurop, veer gaon veurop, veer gaon 't doon op zien Kölsch. Want ich weit dat mit name ein aantal manne van de Flaarisse hielemaol gek zeen van Kölle, net zoewie ich ouch. Dit nummer, es dat de 11e van de 11e gespeeld wuuert, dan geit de knoop óm. En dat gebeurt ouch hie vandaag. Weit ich zeker. Geer gaot veurop, 't Draaf d'rachteraan, Flaarisse d'rachteraan, straot oet, straot in, de Kumper. Jedes Johr im Winter, wenn et wieder schneit, kütt der Fastelovend un mir sin all bereit. All die kölsche Jecke zünd mer op de Stroß. Selbst der kleenste Panschte geiht wieder los. Denn wenn et Trömmel schlägt, dann stahn mer all parat un mer trecke durch die Stadt. Un jeder hät gesaat: Kölle Alaaf, Alaaf, Kölle Alaaf. Denn wenn et Trömmel schlägt, dann stahn mer all parat un mer trecke durch die Stadt. Un jeder hät gesaat: Kölle Alaaf, Alaaf, Kölle Alaaf. Zweite Strophe. Jo, am 11.11. geiht dat Ständche los. Denn dao weed dat aafgemaat, egal wat et noch kos. De Oma geiht zum Pfandhaus, versetzt et letzte Stöck. Denn der Fastelovend is för sie et größte Glöck. Okay, Oma! Denn wenn et Trömmel schlägt, dann stahn mer all parat un mer trecke durch die Stadt. Un jeder hät gesaat: Kölle Alaaf, Alaaf, Kölle Alaaf. Denn wenn et Trömmel schlägt, dann stahn mer all parat un mer trecke durch die Stadt. Un jeder hät gesaat: Kölle Alaaf, Alaaf, Kölle Alaaf. Dan blieve v'r ouch nog effe in Kölle. De Kup, de Kölsche Jóng! Dat waor niks veur mich, den insproch die hoof ich toch neet. Spek oet en leeg, haet de mam gezag, dit Zeugnis, dat weurt kiene heer. Ich sprech toch noe mien eige spraok, wós neet waat ze van mich wils. Jao, laot ich zage, dich, 't waor verkeerd. Denn ich bön noe 'ne Kölsche Jóng. Un mien Hätz, dat ligk mich op de Zóng. Op de Stross han ich mien Stross geliert. Un jedes Woort wie ich Ich bön 'ne Kölsche. Oh, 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 yeah, oh, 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 yeah, oh, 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 yeah, oh, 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 yeah, oh. Ich bön glücklich, dat ich 't kan. Ós Spraok, die maet ós toch oet. Mer huurt sjón van wiejer, wen eine Kölsch schwaat, dan veul ich mich direk zo hoes. Wen v'r ze spreche, dan laef ze nog lang. En geit ze ouch niemols kapot. Ós Spraok is e gesjink van leve Gott. Denn ich bön noe 'ne Kölsche Jóng. Un mien Hätz, dat ligk mich op de Zóng. Op de Stross han ich mien Spraok geliert. Un jedes Woort wie ich Ich bön 'ne Kölsche. Oh, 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 yeah, oh, oh, oh. Hae is 'ne Kölsche Jóng. Oh, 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 yeah, oh, oh. Sepp, zoe kóm ich dao, hè. Kiek dao, die hendjes, die hendjes. Hae is 'ne Kölsche Jóng. Oh, oh, yeah, oh, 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 oh. Bön ich noe 'ne Kölsche Jóng. Un mien Hätz, dat ligk mich op de Zóng. Denn ich bön noe 'ne Kölsche Jóng. Un mien Hätz, dat ligk mich op de Zóng. Op de Stross han ich mien Spraok geliert. Un jedes Woort wie ich Ich bön 'ne Kölsche. Oh, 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 yeah, oh, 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 ich bön 'ne Kölsche Jóng. Oh, oh, yeah, oh, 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 yeah, oh, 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 ich bön 'ne Kölsche Jóng. Oh, oh, yeah, oh, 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 yeah, oh, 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 yeah, oh, oh. Zo, de Kölsche Jónges zeen weer in Kölle gewaes. Sjoerd, ich gaon langzaam aafsjeid numme van dich. En ich gaon weer veur de derde helf, geluif ich, hè. Hielemaol achterom. Glenn, dankjewel. Raaf, dankjewel dat ich hie moch zeen. Dank dat geer hie waort. Sjoerd, veer gaon ós zeker nog zeen mit de vastelaovend. 'Ne sjieke vastelaovend en geer allemaol natuurlik. Dich ouch, Seb. D'r nog eine. Dit is gein Duutsje, mer dit is waal eine dae v'r allemaol kènne. Steck die Hände mal hoch zum Himmel. Gelaen, allemaol sjoene vastelaovend. Blief gezóndj en gaot d'rveur. De groete. Where I began, I can't begin to know it. But I know it's growing strong. And was it the spring? And spring became summer. We couldn't believe we're holding on. Die Hände! Touching hands, reaching out, touching me, touching you. Sweet Caroline, the good times never seem so good. I really like to believe it never was, but now I look at tonight. I never felt so lonely. We fill it up with only two. And when it hurts, burning runs off my shoulder. How can I help but holding you? Die Hände! Touching warm, reaching out, touching me, touching you. Veer gaon springe! Sweet Caroline, the good times never seem so good. I really like to believe it never was, but now I... Oké, Sjoerd, dit waor 't, dit waor richtig gek. Dankjewel, sjoene vastelaovend. Veer gaon sjieke vastelaovend veur allemaol. Heerlik Gelaen. Veer gaon d'rveur. Nog eine kier, hendjes in de loch en de open. Sweet Caroline, the good times never seem so good. I really like to believe they never would. Sweet Caroline, the good times never seem so good. Sweet Caroline. Dankjewel. Fantastisch. Es se ein programma höbs det voetbal gerelateerd is, dan wits se altied det se ein goeie spits mós höbbe dae scoort. Det höbbe v'r gevónge en richtig. Dit is ouch 't punt det veer gaon aafsloete, 't officiële programma van 't vlaghijse. En vanaaf deze positie wille veer ederein bedanke. Kóm d'rbie. Oeteraard te beginne mit ós sponsore, die höbbe gezörg det dit weer meugelik kin waere gemaak. Ós besjermvrouwe die aanwezig is gewaes. Deer es luuj, de femilie, de awwers van de prins die alles meugelik höbbe gemaak. De man van 't geluid, e cadeautje, det reike v'r dalik effe persoonlik, euverhandige v'r det. En vanaaf dees positie de vlaghijscommissie, die weer ein slaopeloze nach haet gehad. De vrouwluuj van de vlaghijscommissie, die nog erg slechter höbbe geslaope. Sorry, veer zeen noe weer volledig terug. Veur de volle 10 procent. Veer slete aaf veur de geneudigde tot dalik. Ein dink nog. Veer höbbe eine nuje veurzitter. En veer zeen, jao, LHBTQ plus. Veer zeen, hè, breed georiënteerd. Ederein 'tzelfde, mer veer höbbe eine veurzitter, is net ein vrouw. Wilt 't lètste waord höbbe. Veer slete hie aaf. Dankjewel veur eur aandach. En dan gaef ich 't waord nog aan ózze veurzitter. Es goeie spelverdeiler höbs se natuurlik altied es lètste bal, hè. Jao, es veurzitter wil ich gaer nog effe 't lètste woord höbbe en neet, zègk mer, zónger rede. Ich wil toch nog effe e paar luuj, jao, nog effe extra in de bleum te zètte. Veer beginne mit de here links en rechs van mich. Wo is dien Adje Daris? Ah, kóm ins hie, jóng. Jao, die geit vanoet de wiek. Veer höbbe, veurdat veer hie naotoe zeen gekómme, höbbe veer ein aantal jubilarisse, die ein kier 11 en twee kier 11 bie 't RAAF zeen. Noe, die höbbe veer zjus gezag. Mer deze twee here, die höbbe ouch jubilaris. Allebei ein kier 11. Jónges, hartstikke bedank det geer zo lang bie 't RAAF zeet, det geer 't mit ós höb oetgehaoje. Alhoewel, in uch geval zou 't eerder angersóm mótte zeen. Jao. Gaer gedaon. Ouch veur uch, Mark. Veur 't sjildje. Johan. Ich zal zich gewoon, jao, eindelik, hè. Eindelik. Ah! Alsjeblieft. Steit ouch ein kier 13 jaor op? Nae, nae, nae. Ich haw die contributie al opgezag. Jao, jónges, hartstikke bedank. Jao, ich wou 't toch ech neet nog langer veur mich oetsjuve. Dankjewel. De vörige veurzitter haet dat waal gedaon, mer ich doon dat neet. Topveurzitter noe al. Mer dan zeen v'r d'r nog neet. En 't is ouch good gebroek bie 't RAAF, dat es d'r ein nuuj RAAF-maedje bie kump, dat v'r die ouch effe spange. En d'r is nog ein RAAF-maedje wat v'r nog neet gespank höbbe. En dat is Caro. Kóm mer effe nao bove. Dan gaon v'r 't nog ein kier good doon. Jao, nae, die höb ich neet. Sorry, sorry. Mit spange. Jao, mit spange. Dank. Geweldig, ech, ich bön ech gecrushed. Jao. En dan zeen d'r nog twee Flaarisse. Wae dink geer dat 't zeen die nog gein RAAF-spang höbbe? Eine heet Ramon Keulers en de andere heet Frans Mullens. Here, kóm mer ins effe nao bove. Kóm mer. Jao, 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 jao. Ich wil 't toch effe fijntjes geattendeerd op de receptie van Flaarisse. En deze twee kanjers zeen twee kier 11. Die Flaarisse, dat ze nog gein RAAF-spang höbbe gehad in 22 jaor. Jao. Noe jao. Veer höbbe 't waarsjienlik nog neet verdeend. Mer noe waal. En natuurlik es sponsor. Es sponsor is natuurlik ouch nog ein sjoeane koelbak. Very cool dat se sponsor bès. Jao, gaer gedaon. Zèt mich op de lies, dan make v'r 't volgend jaor gein euver. Dink ich noeit, de koelbak, dink ich 'm noeit. Mer ouch dich. Jao, zeker. Ein hiel eer óm dich ouch spang te moge gaeve. Kiek, jao, bie dich is mieë plaats. Kan neet zeen. Jao, good. Good bezig, dank. En leef luuj, daomit sluit ich dan ouch officieel 't vlagheise 2023. Dank uch waal. Jao, die zeen van wat nieuws te melde. Heerlijk.